Hey!
Thank you.
Bu samolyotdan komandasini birinchisi Milliy Tarsan 9 qismat Ista Isi Dintimul adam komandasini paydasına. Basta!
babam. Rus babam. Adam paymal. Adam paymal. Rus babam. Adam paymal. Adam paymal. Rus babam. Судьялар жай қой деп отыр ғой. Ну, постой,
Адам 18-ші номер бос. Бұл адам командасы ойыншысы номері 18 жасар Айтмир бол есепті бір адам командасы пайдасына. Thank you.
Қарашы салған жоқ. Аяқта шығар деп отыр ол. Отама? Отаға шығамыз. Жоға ойна. Такаса. Ас басы Thank you.
언니가 Teremos esse time out. Chegamos a 3 minutos da seleção da. Jambu, Marau. Mas outro atacante na gol. Nessa hora da comandação, vamos ter que ter o resto da base do Alto da Luca, a dama. Comandação da Gasna. Thank you.
Пристав, ну, желтый. Вратарь. Біз әтчәліп тауға кейсі жеті жүндікі адам командасы пайдасына. Ha ha ha!
Közül komandóra használ, hogy lehet a bűnszék visszívjuk, a Buster Command szintai beszél. Сегіз. Адам. Адам 88. Бұл адам командасы номері 88. Достықтар батырына бейсе бомба дейікі. Адам командасы пайдасына. Там. Ау. Хорош, хорош.
Доктор Мелисаш вам, доктор. Полная подвинься, бронь, кудельник, адам, команд, сын, пожалуйста. Доктор Мелисаш, газ. Чего я? Чего?